Le plus impressionnant, les trois étaient quand même assez impressionnants, ils ont, ils ont tous les trois bien gagné, mais c'est vrai que Mighty Look euh, c'est une jument que j'aime beaucoup et qui a gagné quand même avec de, pas mal de facilité parce que j'avais un numéro en dehors et j'ai fait toute la course devant et elle a résisté jusqu'au bout, donc euh, elle m'a fait plaisir et c'est une jument d'avenir. Oui, bah oui, parce que comme, comme tous les ans, j'ai des, des petits problèmes de dos de temps en temps. Donc des vacances d'un mois comme ça, ça me permet de me soigner, de me remettre en forme. Et du coup, bah, comme on voit quand je reviens après, je me sens beaucoup mieux et, et beaucoup plus en forme physiquement. Et, et ça paye sur la piste puisque on... On a tout de suite enchaîné les victoires et je me sens vraiment très bien physiquement donc euh, c'est vrai que oui ça me, ça me fait du bien. Oui. Et euh, oui bah du coup aussi oui, je me, suis, euh, je me suis marié dans, dans la famille de ma femme et, euh, et ça m'a permis de revoir tous mes amis et bien, bien remonter le, le moral à, à fond et, et officialiser finalement le, le mariage puisque je m'étais déjà marié une première fois dans, dans mon pays donc c'était aussi important pour, pour moi. Comme c'est très loin, je ne pouvais pas réunir les deux familles ensemble. Le cheval a été très impressionnant à Busan parce que ça faisait depuis Dubaï qu'il n'avait pas couru. Depuis Dubaï il n'avait pas couru donc il avait, euh, il avait besoin de, de compétition, chose que les autres avaient déjà puisqu'ils avaient couru entre-temps. Mais euh, avant le coup mon cheval à l'entraînement il paraissait en forme donc je m'attendais à une performance. Mais de là à venir les, les doubler comme il a fait à la fin, c'était vraiment impressionnant et ça faisait très très longtemps que j'avais pas eu des sensations comme ça. Euh, le truc c'est que je l'avais entraîné moi-même euh, avec l'entraîneur. j'avais commencé l'entraînement très tôt pardon. Donc euh, j'ai eu le temps de m'habituer à lui et de, et de le connaître. C'est vrai que pendant la course. Euh, euh, il est un petit peu spécial parce qu'il revient toujours un peu de derrière comme ça. Donc euh, j'ai pas paniqué parce que je sais qu'il finit vite. Mais, euh, mais comme je l'ai dit, euh, c'est que même si les autres étaient loin devant moi, euh, j'ai toujours eu l'impression qu'il avait la force d'aller les chercher. Donc pour moi c'était quand même euh, une sensation spéciale parce que bah, des, vraiment les doubler comme ça au dernier moment, il mmh. fallait vraiment y croire. Et, euh, et c'est ce qu'on a fait tous les deux, et c'est vraiment un cheval qui a beaucoup de cœur. Mais pareil, 음, comme à Busan, euh, on a fait un peu le, le même programme, donc on a commencé vraiment euh, un mois avant euh, pour, pour bien mettre le cheval le dans les bonnes conditions. Euh, la seule chose qui change de Busan, c'est qu'il a eu une course de plus que la dernière fois, puisque là, il a couru à Busan, donc, euh, euh, ça, il, a, il y a moins d'espace entre ses courses, donc le mm -hmm. cheval est vraiment en très, très grande forme. Il se sent bien, donc, euh, donc maintenant on croise les doigts pour que la préparation se passe bien jusqu'à là. Uh, 하는데, 말이죠, 1600m ouais, la, la chose que je sais, c'est que. Blancon est vraiment très en forme. Il a pris de la force, il est, il est mentalement très, très en forme en ce moment mm -hmm. et physiquement aussi. Donc euh, j'ai aucun doute sur le fait qu'il soit vraiment en, en grande condition. Euh, maintenant la question c'est le, le nouveau départ de, de 1600 mètres. Même si on n'est que 8, c'est toujours un point d'interrogation parce que c'est nouveau pour mm -hmm. les jockeys et pour le cheval. Donc il va falloir que la course se passe bien avec ce nouveau départ qu'on ne connaît pas. Oui, je, je suis d'accord avec elle, c'est 1800 mètres, c'est sûr que c'est trop long. Euh, je pense que ce jour-là, euh, le cheval avait trop, trop consommé et, et il était encore aussi un peu tendre peut-être pour courir ces distances là. Euh, mais là le cheval a pris de la force, donc je pense que 1600 mètres euh, euh, ça va être bien pour lui. Ça, ça, je pense que même que c'est sa distance. Euh, de prédilection parce que entre 1400 et 1600 mètres je pense que c'est un cheval qui va aimer ces distances là mais c'est vrai que 1800 mètres c'est trop long pour lui parce qu'il a beaucoup de force donc il, est, il utilise son énergie un peu trop tôt dans est qu'il y a eu Oui, on avait tout changé parce qu'il était arrivé chez son, nouveau, chez son nouvel entraîneur et il courait 1200 1 mètres, donc comme ça faisait longtemps qu'il n'avait pas couru 1200 mètres, euh, on avait décidé de, de changer quelques, quelques petits détails. Les réactions a est devenu plus rapide. Oui, euh, même moi il m'a surpris, pareil un peu comme, comme on parlait de Dolcon tout à l'heure, je pensais pas qu'il était capable d'accélérer comme il a fait euh, ce jour-là, euh, parce que surtout qu'on était dans les derniers et le est venu vraiment finir très très vite, donc c'est la preuve qu'il est en train de prendre de la force et, et de commencer à, à, à prendre de la maturité, donc c'est plutôt bon signe. Un mm. cheval il fait, il fait 510 kg, il a beaucoup de force, c'est pas un problème. Pour... Euh, Morphise il est en forme, euh, lui pareil, on lui avait laissé un petit peu de repos euh, quand j'étais parti en vacances mm. parce qu'il avait il il avait pas mal couru donc euh, il avait besoin d'un petit break. Euh, là le cheval il est en, il est pareil, il est en forme, il est en condition très bien. Euh, mais le seul problème c'est que ça fait 3-4 courses qu'on qu a des numéros à l'extérieur donc euh, c'est chiant parce que... On est obligé de se retrouver un petit peu derrière euh, dans ces moments-là. Tu dis sinon, à part, euh, à part le numéro, euh, il, est prêt, il est en condition, il est prêt pour, pour gagner une course comme ça. Ouais. Bah, M. En fait, est ce n'est pas un cheval qui part très très vite. Il n'y a pas beaucoup de chevaux très très vite non plus dans la course. Donc euh, je pense que je vais me retrouver en 4-5e position. Et c'est comme ça qu'il aime de toute façon se retrouver euh, avec 3-4 chevaux devant lui. Et après, il aime bien les, les mettre une belle accélération pour les doubler à la fin euh, et gagner comme ça, puisque lui, il a. thank you.